I kibe, wangchang gaibe peu, anui Rapeu, ngeu di ze bam lau. Zai pakenabe ge, aipau program keyibe a hang pei gaime program committee ze du a sui kesang de lei. Chuna i ne kelum makbe suage, rasam ka pa kai ra. Timothy pakenabe, perok 2 pedum 3 gene 7. Sampei Khrista Isua ge kapelingbe sipai. Khrista Isua gu sipai keyibe kau gum ze, kahereube lie gai ha zu lau. Sipai tâtewbe kau â, sipai kiangna gu makbe, baudime ne gua'nsa ze, tâtewbe ge â nguakebut mak lei. Pechu teigut kaipeu suigut tewpui ra ba kahekabe ziegene, ka'ntabe ge kahelitpeu du, besie luigumbe gene pa helit makchai â, pechu crown luak kai mak lei. Helu gu mâ helei gu sua du, nang bambe ne a sui lei. Ole tew gai peri ge rang ya di pe chang. EWF lam gene greetings pe ra, anui puina dosang pui de pi ke de. Kachang de, anui de sui gai de hi, pui ra te de. Lam gene Isua Khrista ziegene nangnui du kelum. Pa kenabe ge nangnui henai riame ne anui ningnui puime du ngai mak ze anui du chî bambe namai kanduibe ge anui du part lu ra hangge nangnui ruage anui du lei ze lu nei lei be chî lu dege misui kesang de lei. Nzikum du ya takai kau da. Henai kum PWF lam gene Mpuilo District gene ta ra lei be, achu salia da, zai secretary pui ne achu ta ra hangge achu phone tewbe lua i ne, ya nzikum a ta lu de lei ze pechu kak de lei, kane pa ne, nzikum a nang a henai riame lambia pi gene special invitees gum ze nang tat ta, henai kum a PWF lambia pi gene nang a tat sing ra de lei, nang pam hangge anui peu ai lu ze nai ta ra de lei ze cheu de lei. Chipaube lua a lungge ya a sui sang de lei. Aigum bam platform henai ria kanduibe bam ge i lua nana tatbe ngau lube ze Hera ne du bonus pei mi sang de lei, a sui kesang de lei. Nangnui henai riame, helui buame, nangnui lui yibe, anui hepuime ne ngau lu ze misui kesang de lei. Nangnui du ngau bam ra hangge mi ringtie nei de lei. Ene nangnui ne anui ngeutew kandi kau da, hepui, mipuipeu ngeutew kandi ba nangnui nai riame de lei. Nangnui gu subject luigum ze zuachu zu lau cheu gum ze, nangnui Hera tâtew ra hangge, Hera ram tew ndi ra hangge, nangnui zuachu ze, nangnui tatpat zene, anui hepuime, hepeume, anui i sui i kesang gu de lei. Chipau ziegene, namai du, aigum ge, nangnui ruage i sap ra ngau lube du, Hera hingnambe de lei. Ningnui gu theme zuachu zu lau gum ze, chuna ningnui riting ge, nangnui ranchibe ting ge, daulak tew mak ge, excuse, nangnui kai mak ge, nangnui zuachu lu ze, anui gu speaker ramme ne sa kam da, chipau luigum ze nangnui tewchi ze bam ra hangge, nangnui gu hepuime ramme, nangnui puime ramme ne, ningnui hangge anui a lu mai la lei, be nangnui chî bam ra de lei. Kacheu ku da. Dadime ramme, penui zi, zai penui kelua zi ze secretary ne, baudime suage, kulia ga ra hangge, chu ku gai lei. Pastor, mai tingkum ge, nui POF Zeme Presbytery lung gene, nui kangkungme, anui ruagene, rimna di zi, na nui baudime, nui ra hangge, nui zi ke kai kai de lei. Chai di pe, zang, Ichubuing Neume, Wangmang Pastorate. Chai di peu zang Ipielungbe Riame, Jalukie Pastorate. Idimlungbe Pame, Mpuilo Pastorate. Chai di peu Lungneng Kuame, Mpuilo Pastorate. Chai di peu Ingmak Kuame, Mpuilo Pastorate, aine de lei, sui de. Mina Hakmengeng, zikum ge PYF gu tâtewbe bam, kaheruabe bam gene, anui dagene, anui ze kedeiperei ram sau lu ze, rimna di lei, kacheube ze, chuna anui zi ze, zai, anui gu pastorate zi ze, anui seu gu de. Hera keta lei tewchibe peu. Nang ’ndam kaibe ze kame leine, hangaibe du ngai makbe du, kagene, nang sam di kaibe bena nang sam hat kaibe ge ning kuapeu ze, zuagut ze bam lei. Chigum ze Tingwang ni Rapeu, anui Zeme Presbytery lung ge du, anui henariame ruagene, zikum, kum chang, penui la kai ze, tâ keyibe, tewbe lam ge, ran ze nggua gai ha ze bamme ramme, penui keringbe, nang sam de gai lum nai sam hat kaibe ge, zauga ning kuapeu ze, nang ne ku gaibe kuâ seu lu, zau tat tibe ziegene, namai tingkum ka'nchibe zau kadaibe luage ze â, anui mik ne penui zu ngau ta da zai, anui ku ne penui kuâ seu ta di de lei. Chipau ziegene Tingwang ni Rapeu, chuna ge du, penui tâ keyibe tew gai diakbe gu, chize bambe gu hi ze, anui lu tei gai ze bam de lei. Daze Tingwang ni Rapeu, anui kangkungme, taraidime, anui ne ning tau gai ze bambe luage, chi penui kelak, penui kiduîme ramme leine, Tingwang ni Rapeu kedei peirei gu heram sie chang ze bambe ziegene, kadesuibe du misongga ze penui keringbe ge, penui kiduîme â bam bam gu lei. Kagene, kahakbe bik dui nui tuâ ze, zai, helung sui tew kantabe Rapeu nang ne, chigum ze anui kangkungbe kelak ramme leine ge, penui keringbe gene, taraidime, tâ keyime tew diak kai dibe gum ze, sui ze li ze tew ze bam ra zai, anui ringkakpakme, Zeme Presbytery lung ge gu, henariame leine ze gu, tâ keyibe tew gai diak dime, pipa chai sui ze, mak gu penui ne tew gai diak nibe suan â, anui ne, tewkamime, tewkangkieme, tewchime, zai, tewnei kansame, chang ze bam ra, nang ne, ning gu henariame, Zeme Presbytery lung ge bam leine dage, hingnam ze tew ti kai lau. Kaibe ram leine ze, anui Wangpeu gu Jisu Khrista zi ne ze ti lei. Amen. Lehuai ramme ’ngking a da, ai raukeu gaibe lui ze, pesim perin tew ze, tingkeu de. Railangbe ge Zalukie, pakenabe ge Kubuin, pakechumbe ge Nzeba, nalangbe ge Zatkikue. Aipau choir tewkam ai dezaine, miha teime gu ra, miha peireige, kelum mai ra hangge, nei ruage chingpeu, Alan Pame ze, sui ze, kelum mai ra hangge kemai lei. Chuna, anui, choir ’ngking a tew ku lei. Railangbe ge Zalukie, pakenabe ge Kubuin, pakechumbe ge Nzeba. Hera suage ’ndaigum bam ra lau. ’Ndaigum bam lau. Hera anui ze ’ndaigum pi lau. Anui ’ndaigum ne Hera de anui kakam mak lau. Ni karunrune anui ge mi dagene te ning ke lei. Hena riam, general hangge sa da ze, anui cheu mak lei. Ning karunrune nang hangge te lau. Chipau ziegene, ya ring giak tau la lei, i ring la lei kacheu lei kane, nang a chai di kau de lei, ’nrakchu de lau ze, anui ze ku gaibe sangki bam lei. Zuachu de lau, zuachu de lau kacheube ge de. Aipau ziegene APC, perang mengeu ge, anui ne luaibe de, mi lung chang sang lei. Perang mengeu gu pedum 13 ne, i lu keu lei. Kane nang a, kane kebabe zene, mâ leine liapat kai bei dege, chize ngau'nchi pung gai di lei. Mâ ngau'nchi pung be tibe za kebabe chang daseu. Chipau ziegene hei, kezeube kau gau, ’nrakchu ze kechaime dagene, zuachu de zu lau. Dezai Khrista ne ningchu kebabe pei gu lei kacheu lei, Hera sami ke pre ram pei nang wa lau. Aize, kebabe, nai kamuibe. Namai ge, anui dage kebabe bam zai na, kemuibe ze anui siu lei. Zai Paulbe ne mâ kaketeibe ge, Paulbe ne mâ sabe ge, Gentileme keringbe za, kemuibe ge keringbe kacheu lei. Christianme keringbe ze, kebabe ge keringbe kacheu lei. Namai, anui a kebabe ge keringme bau lei. Anui kebabe ge keringme bau chang da ze, kemuibe ge bam dibe ram leine ze, lianche pung la mi ga lau. Tingmuî kage, samsa luage karan ga di de lei. Chipau luage, samsa pe lei nui kaka de ngau ta de lei, kacheu lei, a lei ngau ta di lei. Kane karan lung daibe dega, heimena de ngau kam di lei. Chigum ze, kebabe ge nang bam di zai na, kemuibe leine ze, lianchi pung gu lei. Namai ge, chi lianchi pungbe ze, ’ngkau gene nang chia lau. Nang sapbe, nang tâtewbe, nang samsabe, nang keringbe tebei tiwangbe ge, Hera gu kebabe na chang lu gum ze, kemuibe ra chi leine ze ning dage ga lei. Chize na, nang kebabe da lei, sebe ze, nang ning runne nang chiu lei. Zai ning runne chiu lu mak ze, kangaume leine ne, azang a herakiangname de lei, seu lei. Kane namai, rang leime ne, sisia village su, chai ngai sai rei. Tingmuî kage samsa pe ne, kangibe rasam ramme misongga sabe ziegene, du cheng de tau rei. Namai, anui rang leu ramme, choir team bau, soloist bau, zai office bearerme, zai standing committee, sub committee member ramme, namai a tew name, Khrista gu kebabe na kam de lei, pe Hera ngi di bam lau. Kagene ’nchumai, ’nchumai zai ne, ’ngkau chang lau. Ki lei, picnic di zu kime ta ra. Ki lei, picnic chame hang ra. Herakiangna chang makme, herakiangna changme, kebur rip bam ge. Chalona. Aina masang ga lei, kecheîna nung a, ’ndau a lei la. Chipau luage, nang herakiangname kebabe, kemuibe ze lianchi pung aibe de lei ze nang chi di ze na, chipau luage, ya mak lei, dei ra mak lei, tew ra mak lei. Ya, azang a kebabe na run da. Aya Khrista gu ziemmena da, anui a cheu sui. Kane namai anui a ga sui. Hena ria gu office bearer, standing committee member, sub committee member, tang da lamui, choir team ge lamui, aigum hi wangchang mai ne, apeu la lei ma, apu la lei ma, kecheîna, kecheîna, aine, aige kelo lo ge ra kachingpeu na, mipi kang la da. Azang pe gu na rachene ngai mak lei. Anui Christian tereng kage. Rasam papa ne, acha aname nung, aina ne, aina ne chu lei. Anui a pechu aina ne pau tu tew gu. Azang pau ne masa ge aina ne seu ra nung ning ting lau su gu. Namai ge ki lei anui du, zuachu du lau di ze na aina ne nchi, an ting ki lei. Aina ne nting ki lei. Aina ne ne cancer du pe rem lu ga teime lei. Nchak chu nchakme lei. Kagene aina ne gene pungang, pungang ne cancer du pe lei. Tumor pem du lei. Pe dage tumor gu re bam bam lu ga, mâ du rem lei mpuime ram lei ze. Kane bambi dibi, bambi dibi ge chi, mâ kecheîna ne pechu pung cha lei. Chigum ze keneibi silang gu du, aina ne ne ningnui ne pung cha ku lei. Kebabe na nang chang di zai na, kebabe rachi nsia de lei. Paulbe ne Gentileme ze kemuibe ge keringbe, Christianme ze kebabe ge keringbe, ze lei. Kebabe ge keringbe kangde gum chang lau Christianme kebabe na chena. Kebabe perachi kibe nchi pe lei, ze lei. Kebabe hera sigut pa chi che lei, hera ning tak pa chi che lei kebabe. Kebabe kemuibe leine lianchi pung aibe che lei. Zai kebabe mâ yibe leine tewbe ze kebabe che lei. Zai kebabe nalangbe mai ge, ringchu kedaibe betun mak pe ngau ra hangge kebabe ngau gai che lei, pe hera ngi di ze bam lau. Kane namai, anui ndai ge la lau. Ndai ge la lau na. Perachi kibe ning dage nchi pera, ning dage la mei. Chige nang sa mei. Kedei yibe ge ning chu ling aibe pui leibe nang chi mei. Kedei yibe ge ning chu ling aibe pui leibe nang chi mei. Nang ne chi lu zena, aisone pe ning ranchi bi, ning ranchi bim ra, hera ne pe ying nang wai lau. Kagene anui a, anui rachi yibe nchi keu ra peu lei chi mak ziegene, anui dagene, tew mak ba ra, tew mak rabe rachi ramme misongga nchi pa chang di di lei. Ketewbe ne lau, anui dage kebabe ga lei. Ketewbe ne lau, zuachu mak lei. Zai, kebabe, hera sigut chi che lei, hera ning tak chi che lei. Ketewbe zine pa hera, ndaibe da hera ning tak lau. Tewsa, tewsa, saksa, sasa, tewsa. Nang pui ning pe ngeu tew lau, hera ning de lei. Aize kebabe na ma, pa chi che lei. Pa zuachu dibe ziegene. Zuachu zu kezeibe kau gau, zuachu lu ze, kachaime ru gene, na chu de zu lau, zebe de. Pa, kachaime ru gene, zuapat tibe ziegene, hera ning tak de pa chi che lei. Kachai di ma, hera ning tak chi mak rei che lei. Namai ge anui hera kena kekime, hera ning tak chi mak ge sa ba lei. Chi kau ne lau. Kereu ka pera lamsam. Mi ne nei nei bi ria. Ai lei ze, kebabe na mak lei. Hera ki tat ra. Keda da ne, ndam ai lu ze tat ma. Hera kena dei tew ra, keda da ne ndam ai lu tew ma. Aipau ramme du, anui dage nsang mak ku leibe, anui chi a de. Hera ning tak chi mak ku lei, be. Chidage namai, anui de zuachu de lau, ze kuba, kebabe ne chang lu da ze, chi kechaime zeige, kechaime ru ge bam ta di ze, zuachu de lau, ze namai ga, anui de ku a de lei, chibe, anui chi a de. Zai zuachu de zai ne ngkau ngau ra lau, zuachu de zai na, kebabe, keringbe, chu kedaibe, anui ngau kau che lei. A namai, anui chi ra ge, chuna, anui i ke rap tap tap ta dage, kename tat tu de. Chiaki lei, namai anui, ndaigumbe ge la mei, ning ai ne ki lei, chuna. Kemuibe ge anui la mei, nune kebabe ge bam mei, nune zei ze la mei, nune rak la mei, be anui mi ka ru ning kang lei. Nang zei ze la mei, rak la mei, kemuibe ge bam mei, kebabe ge bam mei ba, ning ka ru nang chi lei. I du, hangleu tew, hega hema, kegibe tâtew, a gu siabe nia ne i bam zena, a ka ru ne, o, i kemuibe ge la lei, a dage kebabe ngga ru lei, i zuachu rabe bang ge ga lei, kechaime ru ge ya zei la lei, i a runne chiu lei. Mi ngkapeu ne rang lei, hega pui ya ti mai lu ze, a zangpui ga pui cha langpui de lei, seu chi mak de lei. Perunne chi che lei hega pui runne. Namai ge anui keneibe si ge tatbe aigum lei. Anui mi runne anui chuna ga anui ning ka ni ke lei. Anui ring la mei, chai la mei, zei la mei, chu di la mei. Kebabe ge anui ge ra ge, zuapat ti mei be, mi runne ning ka ni ke lei be, ne nung ni de ku de. Kemuibe ge anui la zai na, kebabe ge zuapat ra namai ge ku de lei. Zai Israelme ne, penui du kemuibe ge bam lei, penui du kechaibe ge bam lei, penui du kezeibe ge bam lei, hemui tew ze, hera ning ba pa tew ze Israelme bam lei. Chipau luage, kemeu'mpeu ne penui je rang ai ze, penui gu hemui ze chang ku gaibe de. Ningnui kahemuibe ziegene, sebe, chang ku be lei. Ningnui je tew ring pa chi la rangge, pe ba ting du ni seme. Kagene ningnui gu hemui ziegene, hera benai, ningnui kakge, ningnui gu hemui ne sung nam dibe ziegene, tew ring chi lakbe, tew wangchang lakbe ramme, hera dage bambe, kemeu'mpeu ne pau be de lei. Chipau luage, Israelme ne ketew le kacheu lau. Eu lei, anui, mâ kechang tewbe, mâ peling tewbe gene, anui a di de sang di run de lei, anui hemui di de lei, anui sia di de lei, kelei, mâ kechang tew kelei, kelei peling tew tu kelei, kelei hera ni gane zu gu tu kelei ze, Israelme pu mai ge, zu gu ti de lei. Chipau luage, hera ne, Israelme, penui kahemuibe benai, penui rangabe chi lu ze, ning dau lu ze, hera lam penui wang luage, kemeu'mpeu ne, ningnui gu hemui ziegene, a tew kanringbe, penui hera pa pa dui gum bam dibe ze, sa lei bim sangge, penui gu hemui chi lu ze, ’nrei wang luage, hera ne penui ne chi lei se lau. ’Nchuna, ningnui ze, I mepa kai ra, hezeipeu gu de lei se lei. Ningnui perui ge, a herui kai gu lei se lei. Ning mui gene, ning lung gene, ning da gene, ning changna da gene, a gu herui de pi zu pat ra mak lei, hera ne Israelme perei kacheu lei. Chipau ziegene, zu chu du lau, Isaiabe kakube ze, anui aige ngau lei. Zu chu du lau, ning gu, penui ze, penui gu hemui chi lu ze, mâ kesang tew ra, peling tew ra, hera ning ge lung ra hangge, penui ning gai dadege, hera ne penui ba zu gai lu ze, ningnui perei ge, a herui kai gu de lei, ze lei, hera nge pei di ze bam lau. Namai, anui du chi ku lei hera ne. Anui ze ku ku lei nui. Nai anui hena ramme, anui zei di de lei. Kechaibe gum de anui la lei. Anui hemui leibe anui chi mak lei. Anui hemui tew de sang la lei. Hera ni mak ge anui sap la lei. Kane I ring la lei ze, anui acheu kam dibe ziegene. Hera namai ge apau sam de anui ze ku ku lei. Nang ringme lei, zu chu du lau. Nang ringme lei, zei la lei chu du lau. Namai ge anui ne ku ku lei. Na namai ge, anui ze zei la lei ze chu du lau ze anui kube luage, anui gu hemui pie kani ke lei. Anui gu hemui ning dau ge kani ke lei. Eu lei, anui hena riame, anui rangga leibe, I a rangga leibe, ning dau gai lu ze, hera lam anui ’nrei wang de zene, hera ne anui perei ge pe gu herui kai gu lei. Kagene, anui ze, anui gu hemui ning dau mak tana, anui zei ku lei. Kemui ge bam ku lei. Kane, mi gu hemui ze, ning dau lu, hera ning tew makbe, mi dagere chi lu ze, I keringbe, hei, hera gau, I a sia de sang lei, kagene, ketew ra na achu pau tu hung lau. Ketew ra na achu nang pau tu hung lau. Kedeiperei ge hera rene, kachaibe ne, gari accident tewbe ne bam ze. Ketewbe ze, I ringbe accident tew ra dau mak, I ringbe ’nra mak, I keringbe I de bam ra nang pei laube. Nang a chung kau de sang lei kane ning chu kelum chi mak leibe. Anui ning dau gai ze zene, hera kuhungbe anui ning dau gai ze zene, anui gu hemui sia ram lei ne anui ngai du lei. Kane namai a anui hera ne anui zu hung beibe ze, anui ne tewduibe tewbe ra ze anui ning a dibe ziegene lei. Zega ziemmena, pe gu hemui raliabe ge, hera ne, pe sui kasang lei. Chidage ziemmena penui gu hemui ralia zai kesiabe gene heli di zai na, hera ne penui je meupa kai ra, meupa kai gu lei. Perunne pe gu hemui ning dau, perunne pa kesiabe chi lu, chigene heli nei ze, kukdung ze hera de pui bam di zena, chigum kau ze hera ne meupa kai gu lei. Namai ge anui hena riame, chige kukdung ke ke lei namai ge. Anui hena riame anui ranchi lei, anui hena riame leisi chi lei, anui hena riame ningching lei, kau ningnui kechîngme, tingti gu zai, namai gu zai, danai gu zai, sebe anui ning mak lei. Kagene, anui hena riame, eu lei, hemei ze pum si ga anui ningching de lei, hemei ze pum si ga anui kelak yi lei, anui heleu rang yi la lei. Kagene, keneibe si lam ge, I keringbe tewbe tiame ge, I lunghangbe ge, arunne, hera ning mak kai sap la leibe, mi karunrunne anui chi gai lu ze, hera su ga anui kukdung keu gu dezaine, hera ne ning gu hemui leine lung gai gu lei, ning gu hemui leine lung gai gu lei, dezaine, ningchu, ki lei, zuchu de zu lau, ze, ningchu hera ne, zuchu lu ze, ai kemuibe gene, kebame pat tat lau, ne. Chi, anui zuchu dezaine, kebabe anui ngau dezaine, ning gu heguang ram ge, ning dage, nggi kageibe, desi siabe, hekai lakbe, pat dai ra mak lei, se lei. Namai anui ruge chi lame ga lau, nariam ruge. Anui ruge, hekai lakbe, desi siabe, ya chibe peu lei, ya dibe peu lei, ya chingbe peu lei, ya Presbytery gu standing choir lei, ningnui ya district standing choir lei, ningnui ya local gu lei, anui lungge chi kaning la mei. Chi kaningme bam zai na, hera ne pe gu herui ka'nchibe pei gai rabe ze, pei gai chi lak lei. Herakiangna ma cheibe peu ne di gu lei, herakiangna ma dibe peu ne chei gu lei. Chunage, synod gu moderator ne du district gu chairman tew gu lei nui. Anui chi hangge. Presbytery moderator ne du district gu chairman tew gu lei. I du Presbytery gu moderator de, district gu chairman nu tew de, local gu chairman nu i tew lei. I a Presbytery gu moderator dade, district de ngau na ramme, mak lei. Herakiangna ma, di du di, ti du ti, nggua ru de, ta nggua de, desibe ne, nai pelui bam na chi de, kebabe na che lei. Anui dage chi lame ga lau na ramme. Nangnui dage lame ga lau. Ya, synod gu ya presbytery gu, ya district gu, acheu di zai na, desibe, ning gu heguang rangge, nggi kahegeibe pat dai ra mak lei, kacheu da kane, ning gu heguang rangge, desibe wangchang pru lei. Chidage namai, anui hena ramme, mâ ga ta leine ning mi ke lei. Chidagene lu ne bai lei, namai ge, anui ze, zuachu de lau, kacheube da, nang zei bam diu gene zuachu de zu lau, nang kebabe na chang lau ze lei. Kebabe ge nang zu kai de lau, nang kechaime ru ge bam ta lau, nang â Hera ne ningchu, dezai ne lui lu daze, keringbe kebabe ge gu le ra hangge, nang â zuachu de zu lau, kacheume, anui tei ke lei. Namai â anui â, keringbe kebabe ngau ramme bau de lei. Chidage, kemuibe tâtewbe leine anui sap kam nei ke lei. Kemuibe tâtewbe leine da, keba ba bam chi la lei. Kagene kebabe ge, anui dage, mâ yibe leine ze, anui dage nchi pe ra hangge anui tew ke lei. Hera ning daibe ze mei, Hera lu neibe ndaibe ze mei be, anui peu ke lei. Dezaine, Hera ning ge anui lunggu kai dezaine, anui kamuibe anui chi kai dezaine, anui guamui leine lung gai lu ze, Hera ne, anui ziemmenam kemuibe ze, kebabe chang ra hangge, ning gu kebabe wang la de lei ze, acheu lei zibe, e lu toi lei. Namai, na ram dage tâtew ra kechara la lei, rezie. Hera sampau ra zai du rezie misong la lei. Ketei le ra zai du misong la lei, nangnui dage. Zai, heluibe, hekuibe gene, tile ra ze, nangnui dage misong la lei. Kagene, tei tâtewbe ge ze anui ze, i ze kebabe na de lei, kebabe sakki tew ra ge, Hera ne kaningchingbe, keheube, peluibe, chu pei de leibe, anui lu mak ziegene. Tâpung ra kau du ga, acheu ze anui ruage bam lei. Nangnui ruage tâpung chi lak ku mei. Pungchi du bi ne lei. Zenai ka office be rangge kaklangge, tewchi lak bu nia. Aize anui, Hera mingau ge anui rangga gu lei. Ziemmena ngau ga lu ze ziemmena mingau perangga na, Hera mingau du perangga lei. Chidage namai anui hena ramme, maning ai ni ke lei. Namai ge anui gu sampui ne, zuachu de zu lau, ze lei. Hei, kezeibe kau gau, zuachu de zu lau. Kechaime ruage ne nang â zuapat de zu lau. Kebabe na chang ra hangge, anui ze ku gaibe, zuachu de zu lau, kacheube, i achu ku leibe, ning ai ke lei. Aige hena ramme, haina achu mak ze, hai ze ku lei ze ning ai se lau nui. Hai ze ku lei ning ai ze, nang du hemui kesa bam gu lei. Kagene i ne sampui pi gai luage, zuachu de zu lau, kacheu luage, achu ku leibe lu toi lei. I, Herakiangna chime peu lei. District gu chairman lei kagene, i nsang makbe ze, nsang makbe gene, achu zuachu ra hangge, Hera ne ku lei. Achu i zuachu ra hangge, hena ria ruagene i ne sa ze, hena ria hang mak ze, i zuachu ra hangge, Hera ne achu ai ze, apau sam, sa ra pe leibe, i lu toi lei. Aipau ziegene, a lung ge te, deitau ka sa mak bam lei. Aipau ziegene, hemui siabe leine ze, i ne sau kam ma de zene, Hera ne achu mei pe ra hangge, hezeupeu gu, a gu, tâ siabe tewbe leine, i ne Hera mâ sau Hera lia kam ma de zene, Hera ne achu, kebabe ge ngua kai ze, kebabe na changbe, tewtew kabe, chu kedaibe keringbe de, i ngua hela rang ne, pa ne tewsang ngau leibe, i a lung gu lu toibe ziegene, raibe lu ka sa nei se mak lei. Kane sa bam hang ti di dege mi ran ga da, namai du mi ran ga da, tewse de ga, Heraki ge dung ti di dege, ne rasam sara du pela ne du, sipkeu dai di pre da. Bung du ndi di ke de lu ka kalui, ya de mati ma chipkeu di gum ze, chigum re, Heraki ge blo ga, na ra de ngau lu sa nei sang de kau. Kane bam ti de ga, herei pe de ga le, zeineu du, zeineu wang dai di, na gum da. Chidage namai, anui gu sampui da, miram hang pie mak ze, ni karun runne, pe pui du panchui ge pie lau, pe peu du panchui ge pie lau, pe na du panchui pie lau. Anui siabe gene, anui gu hemui gene, heli rangge, Hera ne anui da ku de lei, chibe. Anui gu hemui gene, anui heli wang dezaine, anui dage kebabe ne changbe gu rachi kibe nchi ke dezaine, Hera ning tage anui chi gai dezaine, Hera ne, zuachu de zu lau, ning hang kebabe wang la de lei, ning hang kebabe wang la de lei, ning gu heguang ram ge, nggi kageibe de si sebe, pat de ra mak lei ze, anui du acheu de lei zibe, anui lu tau lu nteibe na zuachu ra hangge, aipau sam ku di ne i ne sai de. Namai anui a, kebabe name lei. Kane, ndaigum ze, anui bam mei, rak ze la mei, nune, zei la mei, be, mirunne ne chi de. Nrak chu ke lei, anui mau ra lia ke lei, Hera suage. Anui kesiabe gene, anui heli ke lei. Dezai, Tingwang peu ne, pe gu herui, anui dage, bam bam ra, kebabe wangchang ra hangge, anui ze pie gai leu lei. Aipau sam ze, i ne ningnui suage, kedui ne sa de. Mâte sa ra kau lei ge de, kane mâte sa ra de, pehî misongga tat tibe ziegene, kedui ne ge, aipau sam sa de, ai sabe ga sa mau ning be la zene, lung gai lau. Kacheu gai le, eu lei, i ne tei mak lei, i de, kezeibe ge la ri de lei, i du kamuibe ge la ri de lei, Herakina ching kune sabe luigum ze, a tatew, Herakina baudime ra wang gai dega, Hera da keneibe peu de lei, Hera da keneibe pui de lei, a runne bam gai dega, i, chipau kelui, chipau tui de pung chi mak ze i a bam di rei leibe, mi runne ne ning chi lu zai na, chigene heli ra hangge, Hera ne ningnui ze, ningnui keneibe ran tew pung gai ze bam ra, pe ba zi keu ze, ningnui ze zu chu gai ra hangge, Hera ne ningnui ze kuâ la lei. Aipau sam kibe kedui nan sai pe ge, anui wangpeu, anui Rapeu ne, anui lung ring mak na pe ding nang bai lau. Sui de, aipau wangkanduibe ge, program tewpui gai ze bamme, solo tewme, choir tewme, desui gaibe hi tei gaime, greetings peime, kelum maime, ntewbe na ze, lokat ne, anui PF lam gene, misuibe ketaube pei gai de lei. Chuna anui kanduibe kam dai ra tew gu lei. Heleu number medai, apau le tew lu ze, samibe sabe peu ne, kahingnambe pei gai bei ze, anui kanduibe kam gu lei. Heleu number medai, a lung ze heba leu si de, ning gu temple chang gai lau, ze tew, bena sapam lu tew gu lei. Temple chang gai lau. Lung ge ze a wang Isu. Petun dai mak ze bam lau. Nang bambe ne, nang bambe ne. Misui bam ra chang lei. Ningchu tingkat hanggia gaibe. Ningchu tingkat pi gaibe. Rong kega misui kechua. Pakchang ze dua suai lei. Pei kam de lei, pei kam de lei. Ningchu hia lu zai lei. Geria chak ta pai lau. Akri Mary Petra. Mui de bam gai lak da. Nai mi gu ba wang tu lau. Ba dezaine, ba dezaine. I di a lungwang chang de lei. Anui wangpeu, Wang Jisu Khrista ka'nggiabe, pepeu Herame je kehungbe, herui ka'nchi gene nguapuina tew ze, misuibe, deseibe ze, Zeme Presbytery PYF, dane warakianame leine dage, betun dai mak ze pei bam bam lau.